Pamiarsa, pangrauh sabeh deres tur angin baret ngawinang tembok panyengker abing ring Pura Uluwatu, Kuta Selatan rubuh. Tembok sane rubuh inucap magenah ring sisi kaja pura nampek patung Dang Hyang Nirartha sane kauningin olih pengelola ring rahina Saniscara tanggal 8 Juli sane lintang. Bendesa Desa Adat Pecatu I Made Sumerta matutang indik rubuhnyane tembok panyengker abing selantang 10 meter. Nanging ritatkala baya inucap mamargi, nenten wenten pangunjung sane nglintang ring wewidangan inucap. Paiketan dane taler sampun nguningayang majeng baga sane mapaiketan, sakadi Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Badung, Dinas Pekerjaan Umum dan Penataan Ruang PUPR Badung, Dinas Pariwisata, miwah baga tiosan sane mapaiketan. Paiketan dane narkayang rubuhnyane tembok panyengker abing inucap sangkaning rembesan toya ring beten tembok kantos molbol dasar tembok. Kawewehin paiketan dane pacang digelis mecikang kawentenan tembok panyengker sane rubuh santukan Pura Uluwatu akeh karauhin olih wisatawan. Parwata Bali Post nguningayang.